Wel, neu ni'n dechrau. Se weld o'n gwybod bod fi ma, chi'n mwyn beth wedi fe twt paddwli nawr sy'n ar y crwt. Wel na bydde fe'n gweud. Bydde fe'n mynd folon bod fi fan hyn yn siarad amdano fe. Ond, mae pobl yn gweud bod chi'n deall cerddi Waldo. Lycan ni gwrdd ar bobl sy'n yn deall i gerddi fe, chos fi wedi hala hanner can mynyn i darllen nhw, a sa'n deall hanner nhw to. Ac oedd Waldo'n pwdi, chwn. Oedd e'n pwdi yn ofnadw se chi'n gweud bod i gerddi fe'n dwyll. Chymod? Oedd e'n gweud, fi wedi rhoi switches fan hyn efo'n co. Wedi oedd e. A lle i weid un peth o chi, se fe'n drydanu ddyn weiro ti, fydd e wedi cael sac o sbel. Achos mae nifer fawr o stafelloedd tywyll yn ei waith. Yn ei gerddi gorau fe. A'r eiron yw, mae'r mannau tywyll na yw'r man lle mae'r trysorau. Ac os dewch chi da fi heno, i ni gael darganfod rhai o'r trysorau mewn cerdd sydd wedi cael ei anwybyddu. Pobl yn gweud o bod hi'n anaeddfed o ran crefft ac o ran syniadau. Ond hoffwn i ddangos bod rhywbeth pwysig iawn iawn yn y gerdd tu ddewi. Nawr te. Fe wedodd Waldo i hyn, chwel. Fe wedodd e ar y dachrau fel hyn. Ond i wedi cael profiad go'r ryfedd allan ar garn lludi rhyw brynawn o haf. Ambell waith chi'n teimlo chi'n an yn un ar wlad o'ch gwmpas, mae rhyw gymundeb rhyfedd yn dod ryntoch chi. A hwnna, wy'n meddwl, oedd un o'r cymellion i sgrifennu ti ddewi. Oedd e'n bersonol bron. A'r allwedd, na siwt, o'n i'n meddwl mynd ati i ddatrys y gerdd ma, oedd gweld i fel cerdd bersonol. Nid cerdd i dewi sant, nid cerdd i ti ddewi y lle. Mae Waldo'n siarad amdano fe'i hunan fan hyn. Mae'n siarad am brofiad gafodd e yn grwt ysgol. A mae'n anodd credu. Fi wedi bod yn dweud wrth luned y phobl eraill. Fi'n ffili credu bod y bachgen ifanc, 15, 15, 15 oed, wedi dod at y pethau mawr yma, mor ifanc yn ei fywyd. Mae'n anhygoel, right? Ynde fe? A dewch i ni gael dachrau. Mae'n dachrau fel hyn. Nos diw, mynys dewi. O, na linell. Gwedwch chi Dafi, newch chi? Nos diw a mynys dewi. O ato, nos diw a mynys dewi. Neu chi linell, mae hwnna'n mynd i gannu yn eich cof chi am beth. A beth sy'n od y byddai'r llinell yw'r gair diw. Bachgen ifanc yn edrych o garn lludi mas ar ynys dewi a mae'r hael y machryd fyna tu ôl. Ynde fe? Pam mae fe'n dweud diw fyna? Achos mae cerdd am ddiw i hon. O'r dachrau diwedd. Beth yw perthynas dyn a diw? Beth yw perthynas cenedl a diw? Dyna sydd yn y gerdd fawr hon. Reit, dewch i ni gael edrych to. Daw hiraeth clesg i draeth llu, llif ar ôl llif yn llefain ymysgadernu dy main. Wel na ni, nid i bwrw straight mewn i'r tunnel a mae'n ddywyll bitch, yn diwy. Yn diwy. Beth mae'n siarad ymdi? Beth mae fe'n siarad ymdi? Reit? Reit, gywch chi ni gael trial datri se. O'n i'n meddwl, o, mae'n sôn am y tir, mae hiraeth fan hyn i ddarllen hwnna to i chi. Daw hiraeth clesg i draeth llu, llif ar ôl llif yn llefain, ymysgadernu dy main. Ar aeth y cof yw hiraeth y cyfan, hiraeth am y fro, ar y gro a'r greian. Nawr te, mae hiraeth dar môr am y tir. Reit, a fi ofyn i dyfed Elis Griffith o'n i'n meddwl. Ond na, oedd e'n ffonau, oedd e ddim gytru. A es i edrych, es i edrych yn y llyfrau deiareg. A 500 miliwn o flynyddoedd yn ôl, roedd Carn Lludi, a Sir Benfro, a Cymru i gyd o dan y môr. Oedd e wedi bod y tir yma wedi bod yn rhan o'r môr. Right? Nawr te, o fi wedi datrys y gerdd nawr o'n i'n gweithio hynny. Right. Ond o'n i'n dwp. Achos mae yna symbol sydd fan hyn. Sôn ma fe am hiraeth diw am ddyn. Diw y môr tregywi a'i hiraeth e am ddyn. Dech, gryndwch to am hwn. Nos diw am yn eistewi, daw hiraeth cesg i draeth di. Llif ar ôl llif yn llefain, ymysgadernu dy main. Ar aeth y cof yw hiraeth y cyfan, hiraeth am y fro, ar y gro, ar greian. Diw yn hiraethu am ddyn. Y diw mae Waldo'n galw'n frenid alltid. Ynddi we? Ni wedi cael fe mas, mae fe'n frenid alltid. A mae fe'n moyn dod nôl. A mae'r hen donen a'n torri ymysg y creigiau yn symbol o'r ffaith bod diw yn trio cyrraedd ato ni. Beth oedd e'n weud yn rhywle?
mae'n galw Dyw, ti yw'r teithiwr sy'n curo, a'r hen donen a'n curo ar y creigiau. Ynde fe? Yn symbol o'r Dyw sy'n curo wrth rws yn calonau ni, a mae'n dod mewn. Na beth sydd fan hyn? Ond Dyw e'n wych. Ond Dyw e'n wych iawn. Ond Dante sy'n wedyn o dwy linell arall. Mae hi'n fawr ymhen y fan, a thrwyddi mae hiraeth am weilgi morth mae'n glycan. O, beth na'i nawr. Siwt ni'n mynd i ddatrys hwn. Mae hiraeth nawr ar y môr am y tir. Wel, mae'n rhwydd deall hwn, ynddo fe. Os ydyn ni, ar hen gapel mae wedi cael pobl yn canu fan hyn, am Dyw ar y môr tregywydd, a hiraeth ni, bobl. Beth mae'r salmydd yn weid? Fel y brefa'r hydd, a mae'r afonydd dyfroedd, felly yr eiraethaf enaid amdana ti o Dyw. Ynddo fe? A beth oedd S.B. Jones yn weid? Neu chi emyn, emyn mwy ar iaith Gymraeg i fi. I fa ta fôr tregywydd, i'r dyddyfroedd oedd ei draw, ceddi ar o gofeidd ar creigiau sy'n fy nychryn ar bob llaw. Sŵn dyddyfroedd yw dy fyngobaeth, pan ddymchwelant don ar don, ac nid oes ond ti am cyrraedd ar y dreithell unig hon. Nawr te, dyn yn trial cyrraedd at Dyw sy'n fan hyn. Ynddo fe? Ac nech i ni gael bwrw mlaen. A'n darlunio wedyn, Dewi Sant yn cerdded ar hyd y traeth y Benina, fel oedd Waldo y dwarnod hwnnw yn llanc ifanc wedi torri galon ar ôl colli morfydd, yr holl flynyddoedd i Lencyndod e, yn drist ar cythrwbl yn corddi ni feddwl. O'i ofal daw fel y daeth i dywod ei feidwiaeth, y gŵr tal ag arai ton a chlegu'r uwchlaw eigion. A mae chi Bert, chi'n bod y don yn torri fel na? Yndw i, mae'n torri fel na, siap na, a mae'n dychmygu, mae hwnna yw ceg, ceg y tonnau, torri ac yn gweud Dewi Sant yn Bert. Na Bert ych chi, ynddo fe? A'r tonau tair ar y tywyn torant, a'i lleisiau i seilwaith llesu sialant, Dewi ydyw dywedant, a mwyned ei mîn agored, a menw agarant. Wel nawr te, mae'n dod nawr i ddisgrifio Dewi Sant. A mae chi ddisgrifiad i hwn. Mae'n ddisgrifio fe fel hyn i ddechrau. Mae eigion golygon glas, llygyd glas gyda Dewi Sant, ac o'i mewn y gymwynas, llygyd caredig, llygyd cymwynasgar oedd gyda Dewi Sant. Wel nawr te, dyma'r ddwy linell fwyaf bosib o'r holl linellau mawr sydd yng ngwaith Waldo, lle mae fe'n diffinio beth yw crefydd. Beth yw crefydd? Os rhaid ni gael y pwlpid, mas rhaid ni gael y Beibl na nag os fydde Waldo. Na gyd sy'n eisiau yna chi yw hwn. Dewrder o dan dynerwch, diwn i lydd i'r dyno lwch. Na gyd yw crefydd, cael calon dyner a dewrder. Mae chi'n wych. Gwedwch e fi gyfnwch chi. Gwedwch e da fi. Dewrder o dan dynerwch. Come on, chi'n gallu neud well na na. Nitha chi byth gymamba bwnc. Dewrder o dan dynerwch. Gwedwch e to. Na beth yw crefydd, peidwch beth ag anghofio na. A pan mae'n meddwl am hwnna, mae'n meddwl am un o hen feibion y sir, mae Dewi arall, yr hen Dewi Emrys, dyrwy. Ar y stryd yn Llundain, down and out, ar y stryd, ac yn mynd mewn i'r crypt yn St Mary's in the Field. A fydda hen wraig yn ishte ar faint. Oedd hi'n wraig i'r ddasol, a gari chori, noel y ddibyr o wyddoniaeth, ac roedd na box cardboard. Mae Dewi'n eistedd wrth ei phwys i, a mae'n siarad ei. Mae'r rhaeg yn gweud, roedd hi wedi bod yn gyfornos, ond oedd y teulu wedi marw, oedd hi wedi mynd yn amser caled, ac oedd hi allan ar y stryd yn ddigartre. Mae Dewi'n gofyn iddi beth sy'n gyda chi yn y bocs na, meddwl. O par o sgidiau newi yn nhw, meddwl. A fi'n cadw nhw, at pan eith pethau'n galed arnau. A byddai'n mynd â nhw at y pawn brycr, a byddai'n ei gwerthu nhw. Ond allwch chi cael nhw. A mae Dewi'n gweud, mynes i faglu allan i'r tywyllwch. Os o'n i wedi colli ystyr crefydd yn yr engrefydd gyfyn drefnol oedd wedi bod yn gas i fy Nghymru, ges i afel ynddo fe, ymysg y down and out, y dewrder o dan dynerwch oedd gyda'r wraig arbennig na. Ynddo fe, dyna beth yw, ni'n gwybod ni wedi gweld e yn gweithio mewn bywyd. Reit, nawr te, i ni'n dod mlaen nawr at ddarn pwysig iawn arall.
Mae'n disgrifio Dewi Samuel hyn. Trwy storo menaid, rhoes dy rin ni. Nawr te, fan un mae Waldo yn un ieithi a Dewi Sant. Roedd Waldo yn ei meddwl am lanc ifanc oedran ysgol uwchradd. Oedd ei feddwl yn ferw i gyd, anobaith. Ynde fe, digalondid, methu deall pam oedd morfydd wedi marw. Pan oedd e'n ddeg oed a hithau'n ddoeddeg. A oedd y pethau mae'n corddi yn ei galon e. A os ydyn ni'n lwcus mewn bywyd, dyw bywyd ddim yn troi'r ochr greulon ato ni pan ydyn ni'n ddiymadferth, ynddo e, pan ydyn ni'n niwyd niw eidrwydd plentyndod, ond mi nath bywyd droi ochr greulon at Waldo. A mi effeithiodd arno fe, yn ddofwn iawn iawn, ynddo e. A dyn ifanc a storm yn ei feddwl ac yn ei galon oedd yn sefyll fan hyn ar garn llidi. A mi ddigwyddodd rhywbeth fan hyn, ynddo fe. Fe drodd y storwm yn rhywbeth arall. A beth oedd y peth arall? Ynddo fe? Mae'n sôn fan hyn. Drwy storm enaid, rhoes dy rym i ni. A thrwy storm heb siomi, yr hedd rhwydd. Hafan distawrwydd, y dofn dy styri. Na mae fe wedi cyrraedd i fyna. Mae wedi cael rhyw dywelwch meddwl. A mae fe'n priodoli hwn i Dewi Sant. Ond wrth gwrs, mae'n siarad am ei hunan, ynddo fe? Mae'n siarad am ei hunan. A beth yw ystyr? Siwt oedd wedi cael y tywelwch meddwl yna? Y gair allweddol fyna yw tastiri. Siwt ych chi'n mynd i cysuro'ch hunan ag unrhyw un arall yn y byd yma ar ôl colli rhywun sy'n anwyl ych chi? Does na ddim cysur. Does na ddim balm yn un man. Os ym cysur i gael. Yr unig beth allwch chi sylweddoli mewn gwirionedd yw fod y peth yma y dioddefaint mawr, mae'n digwydd i bawb. I ni'n rhan o ddynoliaeth dioddefus yn dyn ni. Mae yna fam yna yn dal baban marw yn ei brechiau. Mae yna blentyn y marw o gancr yn ysbyty. I ni'n rhan o hwn i gyd. A dyna sy'n digwydd. Dyna sut mae'r bal mae'r heddwch yn dod i galon Waldo. Mae'n sylweddoli. Mae'n agor i galon. Ac yn cymryd mewn i'w galon. Dioddefaint y byd. Neu chi? Tastiri oedd yr allwedd i'r hafan distiri, y dwm distiri. A mae yna chwedl bert iawn yn ei werddon, a fi mor ffond o hon. Oedd pimp brab y brenin, ond nhw wedi mynd i helaeth goedwig. Ac oedd nhw wedi mynd ar goll, a nhw'n sychedig. Ac oedd nhw'n dod at ffynon, a oedd yna hen frach, hyll ac anymunol yn gwarchod y ffynon. A maen nhw'n gofyn iddi, pob un yn ei dro, a gai ddŵr o'r ffynon. Fe geid i ddŵr o'r ffynon, meddai wrth yn ei tro. Geid i ddŵr o'r ffynon, os wneud i'n hisani anghofleidiau. Mae'r pedwar mab hynna yn cerdded i ffwrdd. Mae'r mab ifanc yn cysani'r frach hyll ac anymunol ac yn ei chyfleidiau. Mae'r frach hyll ac anymunol yn troi yn dywysoges ifanc hardd. Ond yw hwnna'n symbol o fyd llawn dioddefaint a phoen. Mae'n rhaid i ni i gysannu fe a'i gofleidio fe, cyn bod ni'n cyrraedd at y doethineb nawr gyda Waldo, hafan ddistawrwydd, y dwm dosturi. Rhaid i ni'n ei na'n os e. Mi meddwl bod Waldo wel, wedi agor i galon i'r byd. Na'i gyfrinach fawr. O James Naylor y crynwr. A mi llosgo nhw dwrth yn hafod James Naylor oedd e'n gwybod beth oedd diodd efaint. Mi llosgo nhw dwll yn ei dafod e. James Naylor yn gweud hyn. A wyt ti'n clywed lleisiau'r tair diflino sy'n gwneud eu cartref yn y rhai toredig, a rhai sy'n marw, a rhai agollodd eu synhwyrau. Ac fe weld o, mae allai weld o ateb, ydw, dwi'n clywed y lleisiau yna. Achos dyn yn clywed yn barhaus gri lleisiau'r dioddefus o'r weld o. A Carolon yn cynnwys holl glieni a dioddefaint y byd oedd ei galon. A dyna'i fawredd e. Dyna'i fawredd e fel dyn. A dyna'i fawredd e fel bardd. O fan am y fe'n dachrau. Ynddo fe? Mae popeth arall yn dilyn hwnna. Ond ych chi'n gweld diw cael profiad fel hyn. Mi gath e brofiad wedyn mewn dau gai. Ynddo fe? O profiad yna. Oedd y profiad na ddim yn ddigon. Oedd rhaid iddo fe wneud rhywbeth arall. Ynddo fe? Beth oedd rhaid iddo fe wneud?
Roedd y bur o'r galon. Ddydd ar ôl dydd ar ôl dydd, a hwn yw'r peth. A mae fe'n dweud am Dewi Sant nawr. Sut oedd Dewi Sant wedi dod yn ddyn da? Cefni ar beth yw'r byd. Gado cysur segurid, a dor balch gwychderau byd. Am drech dawn yr ymdrech deg, neu chi dda. Dim eisiau gwybod, dim eisiau cymoliaeth. Dim ond wneud i, achos bod e fod wneud i. Am drech dawn yr ymdrech deg, na chwenich ddawn y chwaneg. Gado'r hen air a gado'r enwyrydd, gyda'r hen far, gado'r hen oferydd. Gado'r clod o godi'r cledd mewn byd claf. A thyngu naf, waith a thangnefydd. Tyngu ddiw, waith a thangnefydd. Ac fyna dath Waldo, ynddo fe? Ac mi'n credu bod e wedi dod i fyna. A mae dyn cyfrinydd enwog o'r enw Eckhart yn dweud rhywbeth trawiadol fel hyn. Mae Dyw yn darganfod lleidd o'i hunan yn yr enaid sydd wedi ymwadu â phopeth arall. Ti yw'r teithiwr sy'n curo. Y teithiwr sy'n curo thrws y galon. Ynddo fe? A mae rhaid gwacau'r galon o'r hunan, y pethau hunanol, yn ose, cyn gall y teithiwr sy'n curo i ddod mewn, yn ose. Sym lle yn y galon i'r hunan a Dyw, a dyna wnaeth Waldo. A fel yna dwi'n i gofio fe, fel yna. Y dyn diego, y dyn anhunanol, y dyn eitha unrhyw beth i rywun arall. Oedd mo fi, yn bwysig i Waldo, ddim fi gael yna. Oedd e'n ddyn tryloiw. Oedd e'n fi i gael. Ynddo fe? A dyna fi'n gofio. A pob un arall siwr o fod si wedi gofio fe'n cofio'r fraint o'i nabod e. Dyn anhunanol. A hwn oedd wedi cyffwrdd anghalon. Fi es i recordo chwaer Bosco. A oedd hi'n gweitha i bod hi'n cofio Waldo yn y dosbarthiadau nos. Amser ni'n grwt 15 oed ges i fraint o fynd i ddosbarthiadau nos. Ac fel un oedd hi'n disgrifio Waldo. Waldo'n do miwn. Yr hen ddillad wedi trwylo. Ond nhw eitha glân, ond nhw wedi trwylo. Yr hen sgidiau. Yr hen got lawn. Ynddo fe? A'r wallt dan i ben roll regid. A nodweddiadol o Waldo, peth cynta oedd yn weid ar ôl do miwn i'r dosbarth, ble o'n i trwydwetha? Ynddo fe? Ond hwn sy'n dda. Y chwaer Bosco yn edrych o gwmpas y stafell. Yn edrych ar wynebau'r dosbarth. Ac oedden nhw'n ôl e gan gariad at Waldo. Na beth, mawr i weid. Ynddo fe, a mae'n gorffen fel hyn. O, o'n i'n ffili diall beth e. O'n i'n ffili diall beth oedd yn y bag bach brown. Ynddo fe, oedden nhw mewn ar bag ces bach brown, oedden rhoi ar y ford. All David i weithio chi. Yma David ma. All David i weithio chi. Mi fiodd David ag e'n Steddfod Genedlaethol yn Berniadu. A mi aeth ar ces bach brown mewn i'r babell len. A oedd ei ferniadaeth i yn y ces bach brown. A oedd y gynulleidfa fan'na nawr yn disgwyl yma ferniadaeth. A Waldo'n tynnu'r pyjamas mas o'r ces a'r pethau molchi i gyd fel la. Ynddo fe? A gweld i'n byd o le. Drien, annwl. A'r bag bach brown, a'r chwaer Bosco. Eisiau bron marw, eisiau gwybod beth oedd yn y ces bach brown. A ffindes i beth oedd yn y ces bach brown, wedodd hi. O rennau a fale a lemoned i fynd am bicnic gyda plant Jim Kilroy. A hwn oedd y geirau. Dim byd iddo fe ei hunan. A fyna, mae'i fawr edrych. Nawr te, mae rhaid i fi gael hoi nawr a newid cywair. Fi wedi bod lot fi serios yn yr wy. Am ryd i fi wei cwpl o jocs am y gwyddel na, a'r sais na, a'r Cymro lan yn awyren, oedd ydi? Na, di. Na, ewn ni'n lawr i'r lefel ni. Ond, fi wedi bod yn meddwl, pam oedd Waldo yn hoffi Dewi Sant ar seintiau yma? Pam oedd yn edmygu rhain? Achos, rhyw fath o hippies i'n hunan gynnal nhw? Pwch am meddwl, pa fi'n gweud bod Dewi Sant, rhywun beth ar hippies, fi oedd ar Preseli yn Borgin yn cerdded bwyta'r te. Ynddo fe? Oedd e ddim yn eistedd yn y tipi yn smoco mwng drwg. Nago. Oedd y hippies a'i bryd ar hunan blasera. Ond oedd Dewi Sant, o'n nhw'n neilltio, o'n nhw'n ymprydio, o'n nhw'n gweithio'n galed er mwyn puro'r galon. Dyna oedd y nod. Dyna pam oedd Waldo'n edmygu. A wedyn, o. A boes y gaib ar hawdd, rei?
Hambons, o'n nhw'ch o? Dewi Sant, a'i seintiau, hambons. A chi, os na ffermwyr mae'n os, siwr o fod, a redig a gyfen tractor i chi boes yn neud yna fe. Un gwybod mae roedd chi bwm, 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 a gryndo, beth bynnag sy'n ar y radio ar un pryd, ynddo fe. Ond o Dewi Sant a'r seintiau, chi'n bod siwt o'n nhw'n redig, oedd arad bren, a o'n nhw'n rhoi croes ar arad fan hyn, ac o'n nhw'n llusgo'r arad, ynddo fe, llusgo'r arad na drwy'r pryd. A o'n na ddoi ti ôl, o Dewi Sant i flan wedwn ni, yn llusgo'r arad, o'n na ddoi ti ôl yn gwasgu'r sŵch lawr y ddeiar fan hyn, a bydde hwnnw arad ar ei gyfen. A wedyn ni'n mynd nôl to, bydde na ddoi arall fan hyn, yn gwasgu sŵch lawr arad ar ei gyfen, a bydde na ddoi bach arall tebyg i fi yn y bac yn dod yn ychfa wneud dim lot. A wedd pedwar yn gallu torri tair cwys, fe'n pryd, ynddo fe? A, ond i ni wedi colli hwn. Y cydweithio. Pryddiwch chi'n cydweithio dy rwy'n arall ddytha. Dwi'n cofio'r pleser ges i gydweithio gyda pobl annwyl Sir Benfro yn dathlu bywyd Waldo saith fan hyn. Na bleser ges i, mae wedi aros da fi. Y cydweithio. Mae'n sôn am preseli unrhyw. Mae'n sôn amdanyn nhw yn torri'r pedair gwanaf o'r ceirch. Y boi mor cryf yn mynd tu flan fan hyn. Un llai cryf yn dod fan hyn. A'i'n arall fan hyn, a rhyw fwy bach tebyg i fi, yn dod tu ôl fanna. A nhw'n gallu gwneud cac i fan mewn diwrnod. Ynddo fe? A wedyn, a chwarddiad cawraidd i'r cwmwl, un llef, pedwar llais. Cydweithrediad, a pleser o gydweitho. Ynddo fe? Hwna ni wedi golli, ni wedi colli hwnna. A oedd y boi sy'n mynd mewn cyrwgle wedyn, o'n nhw'n mynd i Werddon, o'n nhw'n mynd lan i'r Alban. Ynddo fe? A mae fe'n enw i Samson fan hyn. A oedd Samson, dim y Samson Cryf, chi'n meddwl bysaf fi, dim hwnna o Delilah, chi'n meddwl, dim y boi na. Dim hwnna mae Tom Jones yn canu ym tyfe. Nage. Oedd y Samson hyn mi athau mas i Llydaw, mi sefydlodd efo'n achlog. Ond beth sy'n dda am Samson, a hyn yn nodweddiadol o'r seintiau Cymraeg, ond nhw'n ymyrryd mewn gwleidyddiaeth i dydd. Ond nhw ddim yn ofni sefyll lan i'r teir na gweud, na, ti ddim fod wneud hwnna, byddai'n desgymuno di. A chi'n gweld, ond nhw'n ei ffys bod Gandhi yn ymprydio i berswadio Llywodraeth India, Llywodraeth Prydain. Oedd Cadog Sant a'i lwyth yn ymprydio yn erbyn Maelgwn Gwynedd fel protest i gael dylanwadu arno. A dyna pam oedd Waldo yn edmygu rhain. Oedd Waldo'n credu hefyd bod rhaid ni ymryd yn pethau sy'n anghywir yn ymbyd ni'n os e. Na pam aeth ei garchan. Reit. A chi weld, be sy'n taro fi, oedd fel o'n i'n gweud, oedd Waldo wedi dod at y pethau un pan oedd e'n ifanc iawn. A mae'n lot o gerddi bach ysgan, lot o sport. A mae'n gweud pethau mowr ynddo nhw. Oedd e'n mynd lico athrawiaeth. Chymod yr hen ddiwinyddiaeth. Chymod y drindod ar y bethau fel yna. Chymod. A oedd e'n casain arbennig y syniad o bechod greiddiol. Meddwch am fabus bach yn cael ei geni, a chi wahalan o stryd i uffern yn ôl Austin Sant, os ych chi'n darllen Austin Sant ar hynna. Yn halon os eithi. A peth arall oedd ddim yn cytuno, oedd y busnes wedyn, bod ni codi ar dydd y farn. O'n ni codi lan yn sef, wup, blan mal ar dydd y farn. A wedyn oedd rhyw fwy hwnna'n gweud, uffern gwboi, emyr llew, uffern. Yna fe? A fydden ni'n gweithio y gwrnda gwboi, fi wedi bod yn athron 30 mlynedd, fi'n mynd o'ch ar arall. O beth sy'n dda am y gerdd hyn? A weld, o'n plygu rheole. Mae'n gweld y beirdd fan hyn. Reit, odl nawr. Cwimp. Mae fe'n galw cwimp yn cwmp er mwyn cael odl. A wedyn ar ddydd y farn, oedd y trwmped yn seinio. Mae weld o'n galw fe'n trwmp, achos oedd rhaid o fe odli a cwmp. A wedyn, beth mae fe'n weid yw? Na ddwlu yw hyn bethau hyn. Na ddwlu. So chi'n meddwl? So chi'n meddwl bod nhw'n ffiloreg ffôr? Yn dweud nhw, reit? A mae'n gweud, os o'n i bai am adda ac efa yn pechu yn yr ardd, bydde ddim tartau malud yn ni. Ydy hwnna dda. Ydy hwnna dda. Reit. Os cofiwch chi na te. Reit, le i fi nol te. I fan hyn rwle. Y dartau'n fale. Mae'r rhai yn beio'r hen fyniw. Efa. Mae'r rhai yn beio'r hen fwy, a dda.
Am fod rhaid I ddi'n weitho a gweitho hefawr o hwyl na hoi, drwy chwys y bwytaf y mara, ond cofiaf pan fyddaf mewn stwmp, ond I bai am y darten fale, ni fysa da ni ddim parten fale, ond I bai am y cwmp. Pregethed y cynhadon nes I bod nhw'n ddi ac yn las, a cheisiad y diwynyddion I droed ti fiwn ti fas. Os honi'r ambechod greiddiol, rwyf yna'n gofyn yn blwmp. Beth am y darten fale, ond I bai am y cwmp. A wedyn, mynd i'r nefodd. Os ych chi ar ddydd y farn ar yr ochr iawn, ych chi'n cael mynd i'r nefodd. A fel oedd e'n darlunio mewn cerdd arall, na gym maen nhw'n ei fan ni, yw canu telu'n air. Ynddo fe? Mae'n gweud sy'n well da fi gawysl dyn nhw, ynddo fe? Ynddo fe? A mae fe'n gweud un peth fan hyn, reit? Ond mae amser gwell iddo fod. Fe ddaw cenhedloedd I gyd I fyw mewn tangnefedd am oesau. Heb ffwdan am baratoi ffyd. Fe eisiau becso am fital am yna, reit? Ni bydd neb yn bwyta o gwbl, rôl clywed llef y trwmp, gwell da fi'r darten fale a'r cwmp. A'n diwedd dda, a'n diwedd dda. A'n gweud y pethau mawr, mor syml. Ac oedd Dewi a'r seintiau yn casau hwnna. Peth arall oedd Waldo'n casau, oedd rhagrith. Chymod, ffariseaeth. Ynddo fe? A mi oedd lot o cilni da ni yna wedi bod yn crefydd yn osen. A oedd rhain ddim yn bobl gil, oedd y seintiau o'n nhw'n genhadol, o'n nhw'n ei gweithredoedd da i'r clodion a'r teithwyr blynedig ac yn y blaen. A wedi mae fe'n darlunio fan hyn. Fe ni o fach gecris ar enw Mrs Davies Pantcil Wrnyn. Chi'n bod y teip sy'n pigo bai ar bob un, ynddo fe? Reit? A wedi canu Mrs Davies wedi marw drion. A mae Waldo yn neud teimgedi Mrs Davies. O, fawen, can mewn dagrau. Cochwyd un o saint y sir, Mrs Davies Pantcil Wrnyn, am ddiffynydd mawr y gwir. Ffyddlon nad oedd Mrs Davies yn y cwrdd ar ysgol sil, na drienni iddi syrthio ar ben darn o orange peel. A fyddai'n meddwl y mae'r en Eirwyn Pontian o gymaint o bethau iawn, oedd Eirwyn yn gwybod lle oedd hi. Ynddo fe? Oedd e'n arfer dyfynnu'r pennill Saesneg hyn, mae'n bobl hynna'n gyfiawn. Oedd e'n meddwl bod nhw wedi cael ei achub a pawb arall ddim. Swt oedd hi'n mynd? We are God's chosen few. All others will be damned. There's no room in heaven for you. We can't have heaven crammed. Yr un ysbryd, ynddo fe? Yr un ysbryd chwerthin llyd. Ond chi'n gweld, fi moyn darllen cerdd nawr, a mae hon yn gerdd, mae'n sôn am Dewi Sant. Oedd e'n meddwl am Dewi Sant fel yr ydychwr mawr. Oedd e'n ydychwr. Oedd y seintiau yn ydychwyr. Ynddo fe? O'n nhw'n cymodi. Ynddo fe? Mae'n sôn yn yr awdl yma am y gwyddel, tir brith, y gael a'r brython. Oedd y gwyddelod a'r Cymru yn byw, a na lot o gynnau'n boian gynrychiolydd o'r gwyddelod, ac oedd Dewi Sant yn cymodi rhyngddyn nhw. A beth oedd Waldo'n gasau, ynddo fe? Bod y reglws, a na pam math y tadau i'r diffeithwch, na pam oedd y seintiau hyn wedi cefnu ar grefydd I dydd, oedd bod yr hen eglws wedi cynghreirio gyda'r ymerodraeth Rhufain. Oedd hi'n bendithio rhyfel. Oedd hi'n bendithio lladd plant bach. Yn oedd hi? A mae'n dal I wneud, ynddo fe? Os be oedd cerdd gyfoes eriod, hon yw hi, yn nid i'r ran ac i'r ac. Gweddi Cymro ar ddydd Gwyl Dewi. Plygaf yn isel ger dyfron, a diolch llond y galon hon, dros wychder am yr odraeth Prydain. Mae dy gyfiawnder yn ddi ffael, rhosgais gartrefi'r werin wael yn bali siantu y thrylu, lleddais Connolly dros omni. Lladd eto bob di hir ein erch, sy'n gomedd I ti dreth ei serch. Fe di yn deir na heirn yn handi, at hen gyfrinydd dwl fel gandi, barbariad croenddi digywilydd, sy'n dweud na ddylem ladd ein gilydd. A diolch am dy fod yn darian I fonedd byd a'i hair a'i harian, am fod plant bach yn tseina rydd yn chwysu oriau maeth y dydd, heb weled cwsg nes tir y wawr, erchwyddo golyd Prydain fawr. A wy'n ofni, mae fyna mae'n eglwysu sefydliadol ni o hyd yn cefnogi ac yn dawel
ar adeg o ryfel ac o ladd plant. A mae hwnna'n gerdd fawr iawn. Reit, fi moyn mynd nôl at i ddewi. Fi moyn mynd lan i ben can llidi unwaith to, lle mae fi'n gorffen. A mae hwn yn bert. Yng nghanol yr awdl, mae'r sair maen yma yn naddu yr eglwys gydeiriol yn y canol oesoedd. A mae'r sair maen yn dweud y geiriau hyn. Ond Waldo sy'n dweud mewn gwirionedd. Amgysegriad Waldo i roi fywyd pob dydd, pob blwyddyn i wasanaethu Duw sy'n fan hyn. Mae'n anodd credu. Un dymuniad aned i minnau, i ddal y rhain, chisel, y gain, ynddo fe, i ddal y rhain o'n i ddel yr angau, a naddi rhes fy nyddiau yn fywyd i deml yr ysbryd yn hyd fy nhadau. Neu chi lw, neu chi dynghedi, y Waldo ifanc, a'r gan llidi yn dynghedi bod emni roi gweddill i fywyd, mae hwnna'n anhygoel. Ynddo fe, ddarllenai fe to i chi. Mae yna fersiwn arall, yr un mor bert, yr un o'r rhai trwy gwrthododd e. Un dymuniad aned i minnau, i ddal y rhain gan i ddal y rhangau, fel y naddo i flynyddau, fy mywyd, yn deml yr ysbryd, yn hyd fy nadau. O'n a bert, Waldo yn tynghedu i wasanaethu y da. Nawr te, yn y drydedd adran, i ni'n dod nawr, a trwy oedd Waldo'n gweld bywyd, a mae pobl yn gweud, o, Waldo'n gweld e'n wahanol, ynddo fe? Ynddo fe? A stori amdano fe mewn miwn, chol, i'r tafarn. A oedd wedi bod yn bwrw glaw o sbel nawr, ynddo fe? Ynddo fe? A Waldo, ynddo fe? Oedd, chi'n bod amser oedd e'n gonsi oedd hyn, oedd e'n protesto yn erbyn rhyfer, ynddo fe? Oedd e ddim yn barchus a oedd e'n croeso iddo fe'n lot o lefydd, ynddo fe miwn i'r tafarn. A gweud, helo, siwr di chi noswaith dda, mae'n dywi gwael yn dywi. Dim ateb. Prynu hanner peint eistedd lawr. Do'n ôl to, ond dywi gwael. Prynu hanner peint eistedd lawr to. A Waldo yn ôl treial trydydd waith, ynddo fe. Yn dywi gwael, mae siwr bod yn dywi gwaith na wedi cael o sbel ar fenyw yn gofyn dweud fe. Pam na ofynnwch i'r Duw nas a chi wneud rhywbeth o miti fe, mae'ch Duw chi'n wahanol i bob un arall. A na'r gyfrinach o Duw Waldo yn wahanol i Duw pawb arall. Ynddo fe? Duw cariad, Duw tosturi. Reit. Nawr te, mae'n dod nawr i ni'n dod fan hyn at datgelu sut oedd Waldo. Mae'n darlunio nawr, mae'r hen eglwys wedi mynd yn adfail. Ynddo fe? A mae'r defed yn crwydro mewn yn yr hen eglwys. Ynddo fe? Ynddo fe? Mae ei wyrdd yn ymyrdd un, mae'r hael rhwng ymyriau hyn. Pan fo blin y drycyn oedd defaid gwar a driam seintwar o'r storm mis wyntoedd. Ond yw'r pethau iawn ddim yn dadfeilio, ydyn nhw? Na beth mae Waldo'n dweud? Dim ond rhith yw beth i chi'n weld fyna, yr adfail, ynddo fe? Dyw pethau sy'n marw ac yn dadfeilio dim rheina yw'r gwir realiti fe. Chi'n edrych ar emir llew, chi'n weld i? Reit, felly mae wech mlynedd yn ôl, do fe? Dim fi oedd ma wech mewn yno. I chi a fi wedi cael yn creu o lwch y ser. Meddyliwch, pan chwalodd y ser na a gwasgaru'r llwch cosmic, fi ffurfiodd y blanedau o'r planedau diangodd, yr atomau, a ffurfio popeth sydd yn ynghorff i ac yn y corff chi. A ser gwyddonydd ffisegydd yn edrych yna i, na gyd byddai fe'n gweld, byddai cwmwl o lwch, cwmwl o atomau'n dawnsio. A fel o'n i'n gweud, fes i ma saith brynedd nôl. Ond os dim un atom yn ynghorff i nawr, yr un ag oedd ma saith brynedd nôl. Mae pob atom yn ynghorff i wedi newid. Yr unig beth sy'n aros o hwnna i, yw rhywbeth tu fiwn i fi sy'n fwy na llwch ag atomau. Mae hwnna'n dal ma, gobeithio. Reit. A beth mae Einstein yn ddweud? Ynddo fe? Beth mae Einstein yn ddweud? Ynddo fe? Ynddo fe? Be sy'n cadw te? Mae Waldo, hwn sy'n poeni Waldo, beth yw'r grym ma sy'n tu ôl nos a dydd? Ynde? Beth yw'r grym ma sy'n dala'r planedau yn ei lle? Beth yw'r grym na sy'n dala'r atomau yn ynghorff i adnewyddu trwy'r amser? Ynde fe? A mae Einstein yn gweud, ynde fe? Mae Einstein yn gweud peth pert iawn fel hyn.
Bodau dynol, y byd llysieuol a llwch cosmic. I ni gyd yn dawnsio i gân rhyfeddol a genir yn y pellter gan bibydd anweledig. Na Bert, mae yna rhyw bibydd anweledig hyd yn canu a mae'r cyfan yn dawnsio i ddawns cosmic. Reit. Nawr te, sylweddoliad mawr wawdo oedd bod y pethau hyn, y peth sy'n ddyfnach na'r atomau, yn para'n byth. Ynddy fe? A chi'n fod dail pren? Chi'n gweld hwn? Wel, fel un dyle fe fod. Achos fel un oedd Waldo yn gweld y byd. Ynddy fe? Wyneb gweirin. A mae hwn yn dod o Upanishad yn India. Dyma, gwrandwch ar hwn. Mae coeden yn afol sydd ei greiddiau yn tyfu teg i difynu, a'i changau'n tyfu ac i lawr. Honno'n wir a elwyr yn oleini. Honno'n wir sy'n anfeidrol. Wel, dyna'r ddelwedd fawr ganolog yn holl waith Waldo. Ynddy fe? Bod ni wedi cael yn greiddio. Ni wedi'n greiddio lan fyna yn yr ysbryd. A dyw'n bywydau ni ddim ond dail pren. Da pam galwodd e hwn yn dail pren? Nid Waldo sgwennodd e? Oedd e'n meddwl, mae dim ond rhywbeth yn llifo trwyddo fe. Ynddy fe? Oedd y dail pren. Y dail pren sy'n darfod. Mae hwn yn para i ni wedi greiddio. A beth mae'n weid wrthon ni gyd? Cael un graidd dyna cangenau, meddwl. Efe? I ni'n gwybod bod ni'n frodi ar un gilydd. Yndi ni? Rhaid ni gael un graidd dyna cangenau. Chi bydd yn pwys, go. Odych, chi'n siŵr? A chi da fi oed? Odych chi? Odych? Reit, oce. Okay. Reit. Dyna pam oedd e'n gallu gweud, chwa. Nid oes yng ngwreidd un bod, un wywedigau. A na pam, ble aeth e? Pan dorodd ei galon. Ble aeth e pan fi farw molfydd? Ynddy fe? Yno wedi'r storm, y ciliar galon. Nôl fyna aeth e, at y graidd. Ynddy fe? Ynddy fe? A nawr mae yna rhywbeth. Mae'n dod amser, Sefi. Os bach to. Os e? Reit. Mae darn yn y canol nawr, a mae hwn yn bwysig. Mae'n sôn am Dewi yn cymryd yr iau. Mae Dewi yn gwisgo'r iau. Nawr mae hwn yn hen symbol yn India yn bob man. Cymryd yr iau. Os yw'n cofio canu emyn, cael bod yn fore dan yr iau. Oeddech chi? Chi'n cofio hwnnw? Sydd gan mil gwell na phleser gau. Oedd e'n symbol o bo chi'n gwasanaethu Dyw. A na beth sydd fan hyn? A beth sydd? Mae na'r symbol canolog sydd fan hyn. A mae fe'n galw Dyw. A chi'n gweld yr iau. Chi'n gweld iau? Mae'r gair iau ar un fath ar Saesneg yoke. Mae fe'n dod o'r Sanskrit. A'r gair Sanskrit am iau yw yoga. Yna pam mae'r menywod dosbarth canol yma yn plygu coesau, ynddo fe? Ond maen nhw wedi colli'r gwir beth, gwir bwrpas i yoga o ddisgyblu'r meddwl a'r corff i gael undod gyda Dyw. Na beth oedd pwrpas yoga am wreiddiol. Felly dyna'r iau. A Dyw yw'r hwsmon a'r iau esmwyth. Hoff linell Waldo oedd hwnna. Yr hwsmon a'r iau esmwyth ac yn y galon mae ei hwsmonau. Ynddo fe? Ynddo fe? O. A chi'n gweld, y pobl yn gweud, chi bell mas, chi'n bell mas, mychgen bach chi, bydd y critics yn gweud fori, maen nhw wedi gweud yn Aberystwyth neithiwr, mae eisiau ni symud nôl y Waldo, a peidio darchafu fe, a wneud yn, rhyw ffigwr mawr. Dyr, dyn nhw wedi gweld i fawr efo. Oedd y bachgen hyn yn sgwennu emyn, yn 2 ar 15 oed, yn cofnodi'r profiad hwn, horeb mynydd Dyw. Mynydd horeb lle fi dîn, yng Nghymru Dyw. A mae'n gweud, o'r undeb, gwir gymundeb rhyngddynt ar y ffin, teimlai dîn yr ysbryd byw, clywai giro calon Dyw. Dyna'r profiad gath e ar can llidi. A wedyn, mae fe'n darlunio fan hyn, unwaith to, ac ar y llain ger y llu yr hoed iau ar war Dewi. Rhychor y Dyw gorichaf. Beth yw rhychor de? Beth yw'r holl eiriau yma? Rhychor oedd y rych, oedd nesa at y rych. Rhychor. Ynddo fe? Rhychor y Dyw gorycha. A thyr serth, ni thyr ei sef. Sneb yn mynd i dorri Waldo a ddewyd i ddilyn y rych neu'r pen yn ystod i fywyd. Wel, mi'n dod i'r diwedd o. O mae dywyll. O mae stafell hyn a ddi bitch. A fi anbennu. Chi wedi bod yn gynnyddu dweud dda
chi di bod yn amyneddgar iawn. A fi'n entra gweud rhywbethau dwfwn ffordd fi. Gweud pethau waldo, dwi cofiwch. A darllenau diwedd i chi, byddwch chi'n mynd ddeall, eh? Ond sy'n mwns. Nos da gymwynas dewi, a'i dir naw, dyroi ni'r unwedd yr hen addaw, a thi llwyth nid o waith daw. Trwy'r grig lliw gwyn, y graig lle gweiniwyd i'm i'r heddwch a ddaliau fy mreiddwyd, a rheniol oes y garn lwyd oedd gennyf, a'i gwen a chenif y gan i chanwyd. Wel, os bu o ddibyt i'r iod na fe. Reit, gewn i chi wedi cael dechrau gyda'r gan i chanwyd. Beth yw'r gan i chanwyd? Wel, mi es i at un o gerddi cynnar, Waldo. A ges i'r allwedd fyna, oedd y switch fyna yn un o'r cerddi cynnar. Reit? Fi wedi bod yn trafregethu o'r luned mor bwysig, a wrth defyn mor bwysig yw'r cerddi cynnar, ma nhw'n bwysig iawn. Reit? Fan un, cerdd arall, gwndwch ar hwn. Mae'n darlunio fe hunan ar gan lledi. Na beth sy'n ma, yw'r dyn cyntefig, mas wedi bod yn hela, a mae'n edrych ar prydferthwch byd natur. A mae fe'n teimlo Dyw yn galw arno fe. Reit? Mae Dyw yn galw arno fe. Reit? Dyma fe fan un. Fe welodd yr hael yn y gorwel yn marw. Fe glywodd fy nelfryd yn galw, galw, fel rhith can ni chanwyd, aeth adref yn ddyn. A mae'r geiriau yna, y geiriau diwethaf yna, yn cofnodi bod rhywbeth holl bwysig, trobwynt y mywyd Waldo wedi digwydd ar gan lledu. Oedd y llanc ifanc aflonydd i feddwl ei galon yn troi i fod yn ddyn a iddfed. Yn gwasan a'i dyng a bwriadu gwasanaethu Dyw, ynddo fe, ac wedi cael y dofn dystur yma yn ei galon. A mawredd Waldo, nawr te, iddo ar hyd i oes i ymroi, i glistfeinio, a'i holl galon, a'i holl ened ar y gân i chanwyd. Na beth da tri oedd e'n neud, ynddo fe? Oedd e'n tra clywed y gân ddwyfol yma. Siwt i ni fod byw, siwt i ni fod trefnu'n bywyd, y dar cyfion. Mae wedi studio'r pethau hyn, ynddo fe? A pan fi oedd e farw, o, fydda nhw critics ar y nôl. Ond nhw'n ei sport yma menni bod fi'n romantig ormod am Waldo ac yn ni ganmol o ormod, ond sy'n gwaniaeth amdani ni. Wedi ysgu rhywbeth dwl fel hyn, pan fydd Waldo farw bron 20 mlynedd nôl. Ys i gymharu fe i athronwyr Platon. Nawr oedd Platon dychmygu bod na bobl i gael, pobl ddiallus, athrolithgar, da, pur o galon. Bydd yn ymroi i studio beth oedd e'n alw'n ffurf y da, reit? A wedes i, fe astudiodd Waldo ffurf y da, fe fe fyw angoleini'r da hwnnw, ac wedi ehonglodd i'w bobl. Wel nawr te, fi wedi mynd nôl at Plato, a sain ymddeheirio ar hyn, a sain ymddeheirio am beth fi'n mynd i weud nesaf. Mae Plato'n dweud yma'r athronydd, siwt i'n oedd e, mae fe'n dehyngli, a dim ond dwrned bach o bobl oedd Plato'n wybod oedd ddigon pur i calon, ddigon ymryddedig i gyrraedd i weld y da yma. Ynddo fe? A siwt i'n oedd yr athronydd yma? Ynddo fe? A dyma fe. Un sydd yn wir garw'r gwybodaeth, yn ymgyrraedd o'i fach gendod at bob... Fi'n ffili di allan sgrif. Dda te. Ie, yeah, wel, at bob gyrionedd. Ynddo fe, rhywun o'i holl fach gendod yn ymgyrraedd at gael hyd at gwirionedd. A dyna Waldo i chi. Dyna Waldo i chi, ni'n gwybod na. Ni'n gwybod na am ei fywyd. Beth maen nhw'n weud to? Un a'i feddwl yn ceisio, yn wastad at holl gyfanswm y dwyfol ar dyno. Yna Waldo i chi. Oedd y meddwl ma yn trio'r deall holl gyfrinach ein byd ni, a'i datrys nhw a'i dehongli. A mae'n gweud wedyn, maeth fa Plato'n gweud, a mae hwn yn bert. Un a ddaeth o gyfei llachu ar hyn sydd ddwyfol a hydrefn, yn hydrefn a dwyfol, hyd y mae dichon i ddyn fod. A na weld o'i chi, yr addwyn pur o galon. A sa'n ymddeheirio am ddweud hyn. Dwi'n i osod e, lle dwi'n i osod e, fe fynodd rhywun i chi, pwy mor fawr i chi'n feddwl oedd Waldo. A wedodd rhywun wythnos hyn mewn rhyw gyfarfod i teimged i Waldo. Bo'n bryd ni symud nôl wrth Waldo nawr. Bo'n i wedi o canmol gormon. A fi wedi cael symud nôl. I ni gael edrych yn feirniadol ar ei waith. Na, pidwch â symud nôl. Diolch yn agosach. Diolch yn nes i chi gael teimlo'r cynheswydd mawr yma.
A dwi'n dweud hwn, fi di mesur yng Ngheiri yn ofalus. Fi ni osod e. Chydig iawn oedd yr athronwyr pyr o galon. Roedd Simon Feil yn un ohoni. Fe dreuliodd y ferch na'i oes o onest ymchwilio am wirionedd. A mi nath Waldo o'r un peth. Wyn ni osod e lan fyna gyda Simon Feil. Mi osod e fyna. Dyna pam oedd Waldo'n ddyn mawr. Yn sefyll ymlith y dyrnaid hynny o gewri ysbrydol. A lwyddodd drwy ddioddefaint ac aberth i gadw ei chygad ar yr anweledig a threithi ei gweledigaeth i ni a'n dysgu ni am ddiw. Fi wedi meddwl lot cyn dweud na. Sym os da fi beth wedi'i beirniad. Wel nawr mo'n i'n stafell dywys ar ôl nawr a mae'r cloc biti, fi wedi fi bron na mynd dros yr amser, ond fi bown o weid hwnnw. Un stafell dywys, gadewch chi fi goleio i chi. Nid cerdd i ti ddewi, Iwan. Nid cerdd i Dewi Sant i fi. Mae'n gweud na'n blaen. Cerdd i beth i fi de. Cerdd i'r tu llwyth, nid o waith llaw. Tu llwyth yw tu pobl. Nid o waith llaw, dim brics oedd hi. Yr ysbryd. Tu ysbrydol yw hwn. Reit? Cyfoeth ysbrydol yn cenedl ni. Yw'r tu ddewi mae fe'n canol fe. Dyna destun y gerdd hyn. Ynddo fe? Y tu llwyth. A'r tŷ mae chi a fi'n byw yn hwn yn chi. Yn ni byw yn bywyd bob dydd o fewn y tŷ anweledig yma, sef yr iaith o'r diwylliant Cymraeg. A diw pobl oedd Waldo yn athronydd mawr iawn. Ac oedd e wedi darllen Heidegger a beth oedd Heidegger yn gweud am iaith. Yn ni byw tu fewn i iaith, meddwl fe. Mae fe fel casyn gwydr rownd yn ni fyna. A ni'n edrych y mas ar y byd trwy'r gwydr iaith. Ac yn y gwydr yna, mae yna werthoedd wedi corffori. Mae pobl oedd ma'n blaen ni wedi creu y cyfoeth ysbrydol yma sydd o fewn yr iaith i ni. Ynddo fe? Ynddo fe? Dyna beth mae Heidegger yn weid. Nawr te, chi'n cofio Waldo? A mae hwn yn esbonio'r cerddi eraill. Yn pum synwyr ni'n ysbrydol yw'r iaith. Chi'n cofio fe'n gweud? Colli ei ffim llawenydd. Y tir oedd wedi colli'r iaith wedi colli ei ffim llawenydd. Oedd iddi colli'r cyfoeth ysbrydol yma oedd o fewn yr iaith. Ni sylwem arni, hi oedd y goleini heb liw. Ynddo fe? Ynddo fe? Dofr ein genau goleini blas. A iaith, hwn yw'r darganfyddiad mawr. Iaith yw'r bont rhwng yr ysbrydol a'r materol. A iaith yn unig sy'n gallu trosglwyddo o genhedlaeth i genhedlaeth cyfoeth. Holl gyfoeth yn gorffennol ni. Mam yn trosglwyddo i phlentyn. Tatci yn trysglwyddo fe wyl, na siwt mae fe'n cael ei drysglwyddi. A mae fe'n gweud wedyn, deir waith cymrodi'r diri yw ei lawr a'i beileri. Nid un person sydd wedi creu'r tŷ yma. Mae pobl ar hyd y canrifoedd wedi creu'r tŷ i chi a fi'n byw, ynddo fe? Ynddyn nhw? Ynddo fe? Deir waith cymrodi'r diri yw ei lawr a'i beileri. Ynddo fe? Dyna fe. Y teulu, y tylwyth. Y fro i ni trosglwyddo y cyfoeth yma. A'r cydgredigaeth ni yw e. A'r tŷ ddewi hwn yw yn trysor gwerthfawrocaf ni. Y tŷ ddewi hwn, y diwylliant a'r iaith. A dyna llai, mae gweledigaeth Waldo o ran cenedl mewn crefydd. Ynddo fe? Mae'n ran. Pwy o Gandhi yn wasanaethu? Pobol India. Ynddo fe? Pwy o Simon Veil yn gwasanaethu? Phobol i hunan. A pwy oedd Waldo? Ble o'ch chi'n dachrau fyna? Gyda llawr y pileri i di arbennig e. Fyna oedd y cyfraniad yn cael ei wneud. Ac er i fod yn ddyn dinod a disylw yn ei oes, oherwydd iddo naddi rhes ei ddyddiau deml yr ysbryd yn hyd ei dadau. Y mae ei waith y fywyd yn ganolbwynt disgyrchiant ysbrydol yn pobl ni. Fi'n credu na. Dyma ganolbwynt disgyrchiant yn pobl ni yw Waldo Williams. A mae grym y disgyrchiad na yn cynnyddu o ddydd i ddydd. A llyfurniad i weid sefwch nôl, mae'r grym yma ar waith. Ac er ei farw, mae Waldo'n dal i lefaru wrtho ni. A tyfu eto gyda'r blynyddoedd fydd dylanwad Waldo. Ac rwy'n argoedd edu, y wedys i hyn ddigon mynedd nôl, a mi'n weid yn awr. Ond i'n gweud wrth Cymdeithas yr Iaith, a mi'n weud wrtho chi. Yng ngwaith a bywyd Waldo, i ni'n mynd i gael y nerth. A'r ysbrydoliaeth i barhau. Waldo oedd yn bardd yn gweledydd mwyaf. A neges i ni feddi dewrder o dan dynelwch.
a'r hoen ffydd yng ngrym yr ysbryd crisial yna sydd wrth raidd yn bod. Diolch yn fawr.